Parlamentu Nasionál kestiona Servisu Eletrisidade de Timor-Leste, EPE, ne'ebé sempre mosu irregularidade barak. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, iha nia intervensaun iha plenária segunda-feira ne'e, lamenta tebes ho servisu EDTL, EPE, tanba mosu irregularidade barak hanesan mal jestaun no mal administrasaun. Nia parte sujere Prezidente EDTL, EPE, presiza halo redusaun ba funsionáriu ho tékniku permanente sira-nia grau. EDTL, EPE, tuir ha'u-nia observasaun agora iha ne'ebá ne'e hamosu irregularidade barak tebes. Mal jestaun i mal administrasaun mós iha EDTL, EPE. Tanba bazeia ba iha be pagamentu saláriu ne'ebé maka bazeia ba iha despaxu lei númeru 105, Ministru Obras Públikas nian barra 2022, haree ba mosu mal jestaun ne'e ba. Tanba agora daudaun ne'e sira halo redusaun ba ema nia grau, ba funsionáriu permanente sira, tékniku permanente sira ne'ebé servisu iha EDTL, EPE ne'e. Ne'ebé mak iha anteriór ne'ebá ne'e sira teste por méritu. Depois foin daudaun ne'e Prezidente EDTL bazeia ba despaxu ida-ne'e halo redusaun ba ema nia grau hotu. Por ezemplu, grau A, hatún tiha fali ba grau C. Ida-ne'e kontra. Maski ida-ne'e hanesan autonomia internál EDTL, EPE, EDTL, EPE, maibé kuandu ita bazeia ba fali ba iha lei funsaun públika nian, ida-ne'e kontra. Deputadu ne'e mós konsidera saláriu ne'ebé funsionáriu EDTL, EPE simu ne'e ki'ik liu ba cleaning service, kompara ho administrasaun públiku sira. Fó ba sira EDTL, EPE ne'e, ki'ik liu maka 327 dólar ba cleaner service. Boot liu. Kompara ho administrasaun públiku sira, ne'ebé mak funsionáriu públiku sira. Balun sempre tal, maibé EDTL, EPE ne'e fó saláriu ida boot tebes. Sá tan ba Prezidente EDTL. Ita bele dehan katak simu saláriu ne'e boot dua kali lipat husi deputadu sira, i ministru sira, i inklui Prezidente da Repúblika. Ha'u bele dehan katak mal jestaun, presiza ita-nia governu tau matan ba ida-ne'e hodi di'ak. Katak reforma administrativu presiza haree. Haree sasán sira hanesan ne'e. Tanba baze orsamentu ida-ne'e. Kecuali EDTL, EPE ne'e kada tinan ne'e labele aloka tan orsamentu jerál Estadu ba. Sira moris mesak, kria mesak, buka rasik osan. Ne'e karik di'ak. Kada tinan fó nafatin osan ba liuhusi Ministru Obras Públikas. Tanba saida mak sira-nia be, halo tuir sira-nia hakarak hasai despaxu ida ho ba ita-nia funsionáriu sira ne'ebé osan boot tebes, depois halo tuir sira-nia hakarak. Ne'e irregularidade mosu iha ne'ebá. Ita presiza haree. Haree de'it ba Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, karik akontese duni hanesan ne'e, maka sei iha responsabilidade ba sira-nia aktu kontrabandu ne'e, maske sira empreza públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.